Alhou she, Alhou tsa pesü Alhou timiqo sasü kükümgha küsa jeni shiani. Leshele 37 ajo 5 lo phaye, oküxü Ampeu lo pichebe pe tsüvelo, pa pükhülo, eno panongu kuphulu no nye shipe, Alhou tsa hipau lo, ningu kümtsü jupuqo no New Year ghüzüla hipau lo kükümgha küsa jeni shiani. Every New Year are like a morning to all of us. New Year ye ningu ghenguno inaqhe morning lakhi toi. Ningu küxü küpüghü lo alokivishi chesü chechekeu lo, Alhou timiqo pulana ghi Alhou tsa hipau lono, itaghi oküxü pesü Ampeu lo pichebe vetsü no, pa pükhü püzü no, pa pelana ghi okuphu ikuphu penikeu lo, akümto shilu penike Alhou tsa okümgha tsani. Ninguno January khi 3 hipau lono akiyeu lakhi toi fly ninguno ye ikuani. Ipüzü December lo ye ningu ye landing shini kutani keu. Alhou timiqo pulana ghi o landing tipau achipishi shiaye Kristo ye o tower controller keghenguno ningu kümtsü itaghi Ampeu Jisü gholo akighini no kütsükime ani shiani. Tishena akighini no kütsükime keu vecheono ningu ye itaghi Alhou lau ningu signal pahave mono landing akivishi shilu nani ke. Kughono ninguno ningu tower controller Kristo sasü kütsükime no ye khile cheni keno, no khile izü cheni no ye khile kiu mla ani keno, akighini lono pa sasü kütsükime mono shiaye, naghutomu sasü shokho velu vike, pasapügha lono mu kütsa velu vike, maye azüghi lomu ikiqi lo velu vike, tighenguno o fly tipau ye akivishi shilu kepu shi, eno o landing shekhala ye more celebration. Kutomo Kristo juaje shilu pe kepu shi ghi Alhou tsa hipau pesü küpülümiqo sasü küsa jelu ani. Ningu kümtsü no ashighüzü lo aghungu ghüzü lo hipau kuthu lo alokivishi chechekeu lo, ningu kümtsü Joseph küxü lono ninguno kiqilu ani ke. Alhou no Joseph kuphu sükhe kümtsü lo control shipe ngoai. God is in control. Ninguno kiu kiu thukhudo sedo lo cheghi pinamu Alhou likhi no ningu kuphu süne kikhe kümtsü lo juküsü ke, tucho kütsü ke. Joseph ye pano kibolomi no pa kighape aqo lo pit lo süve ke, ikemu tile no pa süne qhepesü Egypt yeghi khala governor lakhi shilu ke. Eno kiu toi akibo eno panongu timi sü sholu keno ningu kümtsü no ithani. Tihu toi Alhou timiqo pulana ghi ningu kuphu sükhe hipau ye Kristo no juküsü shi masa. Eno ningu landing akivishi shilu nike ghenguno ampe hipau lo Alhou tsa hipaqo pesü ningu küsa jelu ani. Tighenguno Alhou timiqo pulana alokivishi ghi ningu akighini lo likhi no Jisü keghulo kilo Ampeu Jisü Kristo ye palhapuju lo okuphu tsünikeu ikuphu tsünikeu lo kutope ngo khe ani ke ipi alokivishi ghi Alhou tsa hipau kiti lo ampe kithe hipau lo kümgha tsükile ghi küsa jelu ani. Timi khunoqo no channel hipau jutsü acheni keno akighini lono nongu kuphu lo eno nongu kümsü lo ani ke ipi nongu kümgha tsü ghi Alhou tsa küsa jelu ani mgha peni.